Datang lagi anak ni, ah. Eh, batelpon-telpon, indak jo mangkek doh. Iduik tamati bajaro. Eh, tak ado taratik awak mangeceknyo. Pai-pai se aka nak tu, jangguik se nan panjang. Ah. Sampah, serakan, nggak ada satupun yang mau bersihin. Rumah kotor, pekarangan kotor. Puntung rokok pun di sini. Kayak gini terus aja belawak. Ah. Dah. Eh, tu Bang Ucok mah. Oh, Bang Ucok. Apa, Ban? Lai di Padang kiro, Bang Ucok. Ngecek patang ka Medan. Datang lagi anak ni, ah. Bang Ucok. Eh, lamo nak sobok Bang Ucok. Nah, Bang Ucok ko? Nggak ada. Kau lihat lah, ha. Kotor semua. Oh, baliak dari Medan mungkin tambah gilo deh mah. Manyapu sarok pakai kacamato, pakai lah lu. Enggak, tadi kan aku rencana mau apa, Bon? Tu ah, ya. Eh, gilo ah. Bukan, bakar sampah. Kalau kayak gini kan, udahlah capek aku. Apa kau? Udahlah. Ngau Ucok, kau paniang semua deh mah. Awak yang paniang, Bang Ucok paniang lo. Oh, salah. Nggak ada. Udah, duduklah kau. Eh, alah, dompet duduk yang lain kau dah. Udahlah, kenapa? Ha? Aduh, dah. Bilo Ucok pulang? Tadi pagi. Oh, pagi. Oh, iyalah, iyalah. Terus, mana kau? Aduh, dah cari Bang Ucok. Eh, Bang Ucok nampak siko mah. Eh, Bon, Ha? Teringat aku, Bon. Usaha cendol kau kemarin gimana? Cendol, cendol cindua. Ya, serah kau lah. Ha, cindua kecian. Woi, cindua, cindua, cindua aja lah. Mana anak ni? Enggak pula datang. Oh, iya, iya. Iya. Oh. Mangecek tu kamari lah. Iya, iya, terus, terus, terus. Eh, alah. Enggak, anakku belum balik dari sore tadi. Oh, itu cuma tu anak tu. Iya. Eh, gilo ini ya. Tidak, udah. Jadi gimana? Usaha cendol kau kok gimana? Cindua. Iya, iya. Serah kau lah mau cindua, mau cindua, apa. Cindua lah. Itulah, rugi taruih je, paniang manggaleh gini mah. Urang awak manggaleh, sa namo, sagaleh tu 3.000 awak jua. Eh. Ah, murah dah Ucok tu. Murah kali tu, bah. 3.000. Orang rata-rata jual 6.000. Urang ko awak lah 3.000 manjuanyo mintak perai lo. Apa nyo macam nak ka rugi, nak ka bangkrut awak dah. Kok bisa gratis? Ah, tu lah awak talompek tu muncuang ko tamanga-manga lo awak. Maksud kau? Niko muncuang ah. Anu mah. Awak manggaleh deh tu. Ah, tu, bara datang awak yang apo ko mambali. Dah je. Bara apo dah sagaleh dah je. 3.000 je. Ayam perai tu dah kapalo ayah nan perai-perai kecek nak bali santan kecek. Ah, dah. Ah, lai jo kan. Lai dah perai tapi satitiaknyo je. Anyo ambiak galeh wak tu. Ah, cek nah, bia titiak-titiak se dah buliah perai kecek. Nak gilo urang tu, abah nak ka bansaik wak dah, bangkrut wak dah. Bacarito tu muncuang. Kama muncuang lai, oi. Eh, alah yo. Eh, tak ado taratik awak mangeceknyo. Pai-pai se aka nak ado, jangguik se nan panjang yo. Ucok, Ucok. Jadi, ah, ini Minang, ini Ucok lo gala. Itu urang apo Medan lo, ya. Kama ke awak mangecek, ah. Bisuak, ah, mantang-mantang ado bansaik mode ko, awak hanyo tingga-tingga se awak lai. Tibo kayu, "Ubon, Ubon, Ubon," je. "Oh, payo sikola, payo sikola," je. Eh, karambi Ucok rumah. A few moments later. Eh, batelpon-telpon, indak jo mangkek doh. Iduik tamati bajaro. Ari lah jam bara ko, lah sore ari, lampiang lo kalam. Bakawan jo banta guliang se karajo, eh. Lalok ka lalok. Lah janji, keceknyo ka pai kamari jam 2. Ari lah jam bara ko. Lah malam lo ari. Ndak tibo-tibo doh barangin ko. Yo paja kalera paja ko mah. Kurang gaeknyo karajoan eh. Iya. Ndeh, ko ado berita lu ah. Gunung Marapi malatuih. Ah, ndeh. Den ragu lo toco kanai lo ko ah. Erupsi ko nak. Ah, ndeh lah marasai paja ko makan gunuang ko ah. Gunung malatuih. Ndeh lah banyak lo aponyo ah. Semoga se ndak ado baa paja gilo ko ah. Lamo lo Sobon ndak ado kamari Sobon. Yang paja apo tu ah? Ah, namonyo bayi sehat. Ndak lo bayi sehat lah karek mah. Lah gadang ndak lo bayi sehat raso tu. Itulah bantuak e nak. Jalannyo. Aniang ado mikian urang ko tu. Ah, oke. Uta nak ado ucok awaknyo tingga-tingga neh. Oh, Om, tunggu dulu ah. Aduh, Om. Hah. Langsung duduk manyalonong jang mah. Deh. Assalamualaikum lah, baa ko lah. Ya, urang takaja tadi, emosi tadi, Om. Berang se, Om, mah. Capek gaek beko. Ah, ya, iyalah, iyalah. Lamak tu, Om. Beko lah. Iya, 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 iya. Lapang. Iya, tadi ucok tu berang wak se. Awak mangecek tingga-tinggan. Lah rokok deh. Ado rokok, Om. Wah, samo yo noli dah, Om. Kuantam, Om, ah. Ah. Ah, kegiatan tu, Om. Biaso, awak kan maetong apo ko. Jadi, usaho-usaho apo kan paralu diperhitungkan. Baa biaya yang masuk, aponyo kan, baa biaya yang keluar. Lai tahu, Bang? Lai mangarati? Awak se manggaleh barang bangkrut deh, Om. Om tanyo jo leh. Patuik kusuik bantuak, bantuak kain buruak. Mode ko mah, kain-kain buruak ko, entahlah, Om. Om tahu mah. Ah, lai. Berang se, Om, nyuruh nguik se. Iyo tu, ditanyo baa lai tu. Ndak ado kopi ko, Om? Lai aman tu, tanang lo. Kan dari tadi panjang. Ibu kamari ndak ado kopi doh. Kawan nan ketek yang bakuah tu, sia namo Toco tu ah. Ah, dari tadi janji ado nah. Dari jam 2 sampai kini, alun nyo tibo lai, ari lampiang ka magrib ko. Bajanji tu, Om. Paja kalera tu. Alah, ilah. Ndak tahu, Om, doh. Itulah den tadi ragu den mancaliak berita tadi kan. Ado Gunung Marapi malatuih. Allah, Om. Nah, apo lo tadi mah? Ibo, wak. Carito, ah? Dia masih mudo baru. Ah, bakasiak tangan lah ya. Manga tu? Lah, bakasiak tangan lah, eh. Onde, alah lah nyo. Kapaya lah mudo baru, jan mantah baru. Tapi baa lah, bialah nyo mah tu. Lah tibo di apo mah? Jawa. Patang Ucok ka Medan nyo ka Jawa lo leh, Om. Ah, bialah. Boli. Ucok tu urang ma tu, Om? Ndak jaleh tu doh. Ndak jaleh doh. Ucok lo galah, eh. Ah, itulah. Yo, Ucok tadi kacamato mangai tu, kacamato anai lah dia, eh. Di ma yo? Tah nyapu, tasiah sapu, yang malam kan sapu, eh. Ni gilo tu si urang dak. Heeh. Jadi, masalah ngapo? Dak ado kopi, Om. Tanang lah, beko lah, ngecek lah lu, ah. Awak tibo siko ado kopi tu. Aman, kopi banyak tu, ah. Sabelek kopi tu, ah. Ambuik saembe untuak ang surang bisa mah. Saembe tu berang namo gulo si naian tadi. Aduh. Santai. Tapi awak ka apo, Om? Ka apo, puskesmas? Manga tu? Ka puskesmas tu manuka panonda, nah, Om. Ang kalera den lah ang pagaran, gai. Yo, Om, batanyo puskesmas tu pai parubek awaknyo. Berang awak lah, kopi ndak ado, mananyo puskesmas. Ah, tanang lah, kopi ka kopi se. Beko den suruah Ucok, den imbau Ucok tu mah. Den megang talingo den kopi aja. Paja galau ko aja. Den mah. Alah. Gilo. Jadi, lo, Om. Puskesmas ko manga carito ko? Itulah, awak mancek. Sakik, Om. Apo sakik? Wah. Ah, niko ko, ah. Cek, apo, Om, ah, namonyo? Ah, cek dokter tu. Dokter namo tu. Ya. Di kampuang namo dukun, Om. Dukun, dukun. Cewak, dokter ya. Ah, dokter. Ah, tu? Ati, oh, masalah, Om. Ati bermasalah, bah, makasih ko. Itulah. Liver ati tu mah. Itulah, Om. Ndak tahu Bang liver. Itu cik ati masalah je, tati ang masalah ni tu. Lai punyo ati ang? Lai mah, dulu nampak dek Om mah, punyo ati awak mah. Jadi, ati ang ko apo? Ati ang busuak? Bamasalah kecek. Bamasalah. Tah masalah isi ati ko. Sakik nak berarti ang berarti mah. Cek dokter tu ndak ado, anu, anu tu. Solusinyo. Solusi tampek tuka ati. Gampang, gampang, gampang. Ati kan ado tuka. Banyak ati tu mah. Ati ayam. Ati ayam, ati kambiang, ati jawi. Ah, ndak iko ah. Jadi masalah ati. Jadi kalau apo tu ah istilah kedokteran tu? Transparan ah. Ah, yo transparan aja mah. Transformasi. Transformasi yang bocor mah. Transformasi baa lo ko. Transaksi. Transaksi ndak doh. Kalau Transjakarta ndak mungkin ndak, itu bus ndak. Sama lo lah. Mah. Transplantasi. Transplantasi. Ah, transplantasi ati. Ah, jadi itu. Yo. Tah baru lah. Ha. Oh, heran dulu ah. Gampang mah. Ang cewek ang barang, pas patang ko banyak cewek ang dak? Yo, ado ge cewek urang, Om. Ya, ado yang nio yang, ande. Entahlah. Keliru. Ya. Bantuak se bantuak kain buruak lah, liek ko mah. Lah. Iko, ha, lah. Ha. Lah, Om. Itulah, Om, baa caro, Om, ah. Dokter ni takuik ni, wak. Takuik ni. Yo. Gampang sabananyo. Cewek ang kan banyak tu, si Lisa. Kan ado kan kopi, udah lamo si Mona. Ang kopi, ang tanyo solusi atau kopi? Ah, iyo, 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 iyo. Ah, beko lah kopi, ko aman kopi, tingga aduk se saember kecek den mah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, cewek ang kan banyak, patang ko si Lisa, si Mirna, sia lai? Apo entahlah, Om. Payah lo ade. Nah, bialah tu. Kan banyak cewek ang tu. Gampang sabananyo transplantasi. Ang minta ati paja tu. Ati sia, Om? Cewek ang tu mah. Alah. Ati lai nyo pakai, eh. Ah, carito ko, ati lai ado. Oh, iyo, iyo, nak. Tapi ndak ado nyo pakai, ah, rancak pakai ati tu. Ah, jadi baa caro, Om? Ah, babinian nyo. Oh. Ambiak ati, eh.